Hai no hai sini tirfra jukpre nainaji जों दिन साल बाद korea mo haimang khanai tung dinono duijon aro kharlayo aheki tonglayo tamunglayo mutro mang nui tung tini bo haino hai जों khana saboka khoroksa berin je buskang norok photo nukhana busangka bini charjona tung baike busai busani yakari onslabe khari thangman ba khari thangchauka hyderabad numang hana buskango ho je kok sai tongnai जों bin yang tino tabung lorong tebo kok share khanya nai tung ba norok bin video nuk ya ngi tong khang kai hyderabad je tongnai rok norok je buskang namorbo rijak nuk tongna orwo nugui manjagi tong khang kai kol khai direct bin nok ni borbai contact khai mano norok जों omnota wansukuni jing tini she ba tini nai salose 2-3 jon ammo hai जों social media नु pamni haino hai moi nunuk sabka din sal bat koria tamung bai mak lai khana kirilia nakai kunu action na jene bagi ja mo hai ngi tomikya ba borno kaham kai जों mane public ro kunu mungsa khaya ba lasi mungriya जों to tam khai ba heda manja khangai direct tam khai nei omo khijamisa buo ba phreng layo hingkai om bai tamung na ba heda ba lasia borong ni kai om phano kunu musa sigon samani khepsa panung ya lasia borong ni ta ga lasine borong khai tu nangke sajong bai reng thong ga morok khai lasia borok rok norok makhang nu nyo tamjan hai ngi tongo ekdom phring pano ring ya jat nung wan chui na ji nogo si busa sarjona ngi tongkha je busa ni khala na ni roi kinaro no khana busa ka bui tong khorok buri busano yakari she chela borok simo hai tong nya ba buri simo hai thong ga wan chui na sin norok no ta she chintir pra haste oya direct phatra haste osi hyderabad khar thane jatangkai om da sung men chaimano haida men je jaga mo hai kharo thanglai hongkai bisir bak ngai hyderabad tai bengaluru जों khana hitongo bengaluru thangbo yogya hyderabad thangibo yogya hanai pia or noro tesa bongni lamri layo mane kai kiriyan honma ko kala khata mane nor khar thangbo manja khon kon mukja khaja ma kokta moro khai borok no ekdom krak khai majrana no omni porese buitya bunugui kirui akoi mo hai tomung tongria tongnai जों phari samalian brinimung tai bini para brinimung kha kobita tripura jagung tai bini je area ro kai south district parangkai bini julai bari para jagung black khnyo ekdom one ma sisano जों batai tamo nunga tongko saimia mane asui kiryang mai suka borok osukai korang mai suka saksano tamo wan suba kya mo tabu ang wan suki nai kai je tripura people foundation no rok nungna bongni group rok kabang man tongo bengaluru hyderabad joto jaga no tong ba nang tabu hyderabad kuri phana bor or thangi pano 109 norok nokna wa sapru brimasano baba army khayu hunei thoki maro oro sini tag norok je buskang kok sadan sai tongnai bo thangi oro direct thangai complete mane kai je problem nok solve khaimani complete khaimani nugui no tongbai nomrok norok jotono beleknya wan masija mo hai ekdom tomung rong na sung naibo kulpaya krak khina nong ekdom krak te kunu ungriya jat khairunam nangta heneba busa sarjuna no senu mai khibe klana wan masisa no tam sanai omno koimung je buskang norok number rijak nok tongkhana o number nugui tongka kai call khai bin nokni prokbai connection ng hambai te kaisa kok norok taksuk phone to sini manai sanjana no help khaya kongkai mane je khanya musungnai ro khoksa khogni nin 10-20 taka je mansak hoi subalagi ba je bini tabu norok nogo klaijang nuk tongna ba sori ekdom hamyang jang norok buni bosoni ke nungna bus ponten kreatrok phai mo hai kai ekdom rang thumi akoi na athro kutrini ekta sushini dam kariwi akoi se barang thanga tungkai sing hadi sin manai sanjana bagai bo jotto no palkai subalayana norok oro tini roh kangkai ba tini tong ko tarik tongkan 10 tarik hedeba 10 tarik kangkai 11 tarik ang rang sen khanya jotno mane je anor sokui man ang jotno phulunai social media jotno konai taksu jorti rang si phayako 200 che tu teli phayko 200 by 2 tam khai mane hedeba na tungkai je mansak 10 hoite ni 20 tega hoite nang je suksak जों जतनो सुग्या 10-20 tekla tong heda je mansak subari osno hambai